Setu krog eo gant ar priz brezhoneg. Marteze zo tud war ar sal hag an eo amañ la brezhoneg. Setu Larn Voda e Per Jakez Elias pa gan e Pouldreuzi, lec'h zo ur mirdi bras, e graet gant e vi peger itrons maer Pouldreuzi, n'eus bet c'hoant d'ober un dra bennak evit. Setu, sur a-walc'h mont 'ray kalz tud bremañ e Pouldreuzi ha da vro Vigoudenn da welet petra eo ar mirdi-se, ur mirdi e-lec'h vez komz ha diskoeit buhez Per-Jakez Helias. Amañ omp e Sant-Brieg, komz 'vez marteze un tamm brezhoneg, met muioc'h 'vez komz gallaoueg, evel a lâr en galleg. Peogwir en brezhoneg e ar vro bremañ zo div yezh, ar yezh Breizh, yezh ar Bretoned, hag ar brezhoneg hag ar yezh all eo ar yezh gallaoueg. Setu klask emaomp gant Francis kaout un den bennak da gomz deomp en yezh gallaoueg, met en a bloaz da zeu vo kavet zo un den bennak. Prientet mitra evit al levr-se, met bon, ar pezh a c'hallan lavarout eo bet diaes war dont fin plijadur zo bet da gentañ tud ar juri. Pezh oa diaes, an displijadur goude ar plijadur, e oa eizh eizh pe seizh seizh romant e oa, ha ken disheñvel an eil deus ar re all. Ken oa diaes-tre ober ur choaz. Peogwir e galleg eo kalz fin treut ha peuriñ un tammig e brezhoneg e-keñver ar galleg. Setu amañ on oa ur romant polis, ur romant istorel, ur skrid buhez, un troidigezh diwar ar saozneg, traoù all c'hoazh. Ha bon, pa oa ret choaz eo, eo bet choazet da'm soñj evit war ar yezh, al live yezh, ar ken pinvidik eo yezh an dije, ha koulskoude yezh ar bobl. Yezh ar bobl deus un tu ha yezh ur yezh lennegel ivez deus un tu all. Se n'eus plijet deomp kalz. C'est tout. Donc, Yann, evit ar c'hentañ priz Per-Jakez Elias. Per-Jakez Elias a zo bet hon dastumer, hon ader, ha bremañ e deu en-dro ar mare da be da hadañ, peger ar mod all a vo ket brezhoneg. Ar brezhoneg n'eus ket Breizh ma n'eus ket brezhoneg. Ar yezh da gont don grouiennet ar vro. Pour euh, Monsieur Bigère, pour, euh, pour le réconforter, quelques produits, donc en particulier euh, le pâté Enab, la boîte bleue, et d'autres produits de l'entreprise, les gâteaux fabriqués à Poulrezit et le cidre, le cidre Kerné, qui est le producteur sur Poulrezit. Setu mat, trugarekaat a ran unvaniezh skrivagner en Breizh evit ar priz evel-just, tud ar juri evel-just, al liamm hag en deus embannet al levr, ha tout tud Poulrezig amañ. E Ponard, E Ponard, ben, oh, Dijon, je Ponard, Ha koulskoude, ça va hag ar bonedoù ru a zo bet e Ponard ivez. Hein? An itron ar maer, an aotrou Enaf, ha Bernez, Bernez, neuze, mat-tre. Hein? Setu, merci bras da, da dout an dud, d'ar juri ivez, Ha goude-se, kentañ tra am boa klevet pa oan bihan e ti ma zad-kozh, e-pad ar brezel e oa, e oa an dra-mañ, soñj 'ta ma vod, ha ma oa bet gwechall ur revolt, un emsavadeg, emsavadeg ar bonedoù ru. Hein? Ha setu arabat disoñj an dra peger roue bras Loeiz Peverzeg en doa kaset d'an traoñ tourioù an ilizoù, hein? Met arabat dit disoñj an dra. Setu skrivet 'm eus ul levr hein, diwar emsavadeg ar Bonedoù-Ru goude-se. Peger 'barzh skol 'oa ket bet komzet din deus emsavadeg ar Bonedoù-Ru. Arabat komz deus ar régionalisme giz ma emañ lâret. Bon, je remercie. Hein, Bonedoù-Ru, ya, hag a, a oa un emsavadeg er bloavezh 1615 e 75 hein, e Breizh a-bezh peger kroget e oa an emsavadeg e, e Roazhon hag ouzh e oa da Naoned. Hag an emsavadeg-se a oa peger ar roue Loeiz Pevarzek hag ar c'hentañ ministr Colbert hein, o doa lakaet talioù nevez war chouk an dud, talioù war al listri staen, talioù war ar butun ha talioù war an aktoù ofisiel. Setu, bet oa deja leun a dalioù war chouk an dud, ha pa oa deuet an talioù nevez-se, eh ben, an dud oant ket kontant goude ret, hein, hag e oant en em savet a-enep an talioù-se. Pa oan bihan e ti ma zad-kozh e Lechargad, an dra a oa etre ar bloavezh 1940. E-pad ar brezel e oa, hein, ha 'moa klevet ma zad-kozh o lâret din ha ma zad goude-se en doa lâret din, hein, te oar amañ gwechall-gozh e oa bet ur revolt, un emsavadeg, hein, an dud a oa en em savet 'giz 'm eus lâret bremaik, hein, ha Penaos lârin dit an dra? Ya, en em savet me, an duk a Chaon en doa kaset tud dragoned, dragoned Louvois, hein, da lazhañ tud, ha goude-se, leun a dud a oa bet lazhet gant an dragoned. Ha ouzhpenn-se, soñjit 'ta, Loeiz Pevarzek en doa lakaet kas d'an traoñ tourioù, ilizoù ar Vro-Vigoudenn, kaset oa d'an traoñ, tour iliz Kombrid, tour iliz Lanvorc'h e Pont-'n-Abad, tour iliz Langiwa, tour iliz Lanwern ha tout an traoù-se. E-giz-se 'm boa klevet an dra. Bon, an dra 'oa chomet 'ba ma fenn e-giz-se, ha ya, gwechall-gozh, pell zo, ouzhpenn 30 vloaz zo, e oa bet un emsavadeg amañ. Bon, mat-tre. Ha goude-se, pa on deuet bras, pa oan deuet en-dro d'ar brezhoneg, pa 'm boa klevet gant un den deus ma familh e oa bet peger ma mamm zo deus ar familh Prad, ar re Prad a oa deuet deus Sant-Voran, Kombrid Sant-Voran. Pa 'm boa klevet e oa bet ur yont peger un deus tud ar familh en doa savet giz 'vez lâret e galleg l'arbre généalogique, me lâr grichoù ar familh, hein, en doa savet grichoù ar familh hag e oa d'ar mare-se Guillaume Laouer Prad, hein, ur yont kozh, kozh, you kozh din, hein, hag a oa bet paket e-barzh an emsavadeg-se, hag a oa bet kaset d'ar galeoù, soñjit 'ta, ha me lâret, ha biskoazh kement-all. Neuze em boa soñjet, me, me n'on ket a-du evit ar galloud kreizennet, hein, galloud kreizennet a zo bremañ goût a ran e Bro-Frañs, kozh zo deus an dra e Pariz, tout an traoù a zo kreizennet e Pariz bremañ, e vez an traoù kreizennet e Bruxelles, met d'ar mare-se, ar roue a oa mestr e Bro-Frañs hag ar galloud a oa tout etre daouarn ar roue, ha setu am boa kavet penaos skrivañ un dra bennak a-enep d'ar galloud kreizennet. A-enep d'ar galloud kreizennet, am eus savet romant diwar-benn emsavadeg ar Bonedoù Ru, chomet on feal da red an istor. Oan ket gouest da cheñch red an istor, ha 'meus ket graet. Nemet 'meus kontet an istor gant personajoù, personajoù ijinet ganin evel-just, hein, hag a oa memes tra an dud-se evit an demokratelezh a-enep d'ar galloud kreizennet. Bon, an dra, bon, savet 'meus ur romant gant an dra, tu vois, ur romant am eus savet gant an dra. Ya. E, met chomet on fidel memestra d'ar fedoù gwir peger emsavi, an emsavidi a oa bet gwasket, flastret ar benn ar fin, hein, gant Dragoned Louvois. E Penmar ez eus c'hoazh straed ar Bonedoù Ru, la rue des Bonnets Rouges, hein, hag a, pa vez kontet an traoù diwar-benn iliz Lanvorc'h, iliz Langiwa, e vez kontet an dud a ya da welet a vez o vont da welet ar chapelioù-se, ben, gwell a rit, tour an iliz a zo bet diskaret gant Loeiz Pevarzek d'ar mare, penaos d'ar mare emsavadeg ar Bonedoù e 1675 ha dre se. Peger skriv a ran e brezhoneg evit ar re yaouank. E vez bremañ an dud a vez ar re yaouank hag ar re gozh, mais bon, ben, evit ar re a zo e-barzh ar skolioù brezhoneg, a vez o teskiñ brezhoneg, evit, me lâr dit, ne vefe ket disoñjet an dra. Evit treuzkas, treuzkas ar soñj-se, hein, ha pedet on bet gant skolaj, skolaj Kemper, Brizeux, skolaj Brizeux e Kemper, evit mont da gontañ diwar ar vugale, hein, 12 vloaz pe dek, dek, 11, 12 vloaz, hag o doa Studiet ma levr, hein, on bet o welet anezho evit kontañ dezho penaos a oa skrivet ar levr-se hag aet on gant ar skolajidi e gant ar c'harr-boutin, hein, gant Naig ar Garzh, hein, Naig ar Garzh, hein, da welet Kastell Ponab a oa bet drastet gant ar Bonedoù-Ru, mont da welet chapel Lanvor, hein, mont da welet kouent, kouent ar Garmezidi, ha mont da welet chapel an Treminoù e-lec'h ma oa bet embannet ar c'hod peizant, ar c'hod kouer, hein, e-giz ma vez lâret, ar c'hod peizant. An dra, an dra, an traoù-se, arabat disoñjal ar pezh zo bet gwechall er vro-mañ e Breizh, peger kroget war an emsavadeg e Roazhon, arabat disoñjal ar pezh a oa bet lakaet e-barzh ar c'hod peizant. Kant vloaz war-lerc'h, kant vloaz war-lerc'h e oa dispac'h bras Bro-Frañs. Hein, eh ben, ar pezh a oa goulennet e-barzh ar kod peizant, muioc'h a frankiz, muioc'h a liberté, muioc'h a justis, hein, a oa bet adkemeret an dra-se kant vloaz war-lerc'h a oa bet adkemeret e-barzh les cahiers de doléances hein, ar c'harrerioù a glemm. Da vare an dispac'h bras. An dra zo a-bouez, hein. Evel-just, goude-se, a-raok skrivañ al levr, am eus studiet levrioù diwar-se, hein, skrivet gant Serge Duigou hag en deus skrivet leun a draoù, hein, er Vonvigoudenn diwar-benn istor ar Vonvigoudenn, am eus lennet romantoù skrivet gant skrivagnerien evel Jean-François, Jean-Christian Petit-Fils, hein, le siècle de Louis XIV, am eus lennet ar pezh a oa bet skrivet gant Garlan Ranière, hein, diwar-benn les révoltes bretonnes, hein, am eus lennet leun a draoù diwar-se evit bezañ reizh e-barzh an traoù Evel ma oant bet, ma oant tremenet e-barzh ar vro. Daou ilizoù zo a zo bet adkempennet, Langivoa n'eo ket bet, Lanvor n'eo ket bet, Lanvern a zo bremañ vez eus labourioù war chapel iliz Lanvern evit adkempenn an iliz-se, met adkempennet e oa bet iliz Kombrid ha iliz Tregeneg. A oa bet adkempennet, adsavet un doare un doare tour nevez war, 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 war an iliz en-dro. Mais pell goude-se, hein, pell goude-se. Norzh Kastell Ponard a oa bet drastet gant ar Bonedoù-Ru. Kouent ar Garmezidi e Ponard a oa bet drastet. Oa ket bet drastet, oa ket bet drastet kouent ar Garmezidi, mais Kastell Ponard a oa bet drastet. Maner ar Gosker e Kombrid a oa bet drastet. Maner Lestriaged e Lechiaged a oa bet drastet. Ha manerioù all, manerioù all a oa bet drastet gant an emsavidi peger memes sur war, sur war e, e Breizh a-bezh. Ha kentañ maner, kentañ maner a oa bet drastet e oa hini, hini, hini Brieg. Hini Brieg, maner ar Veuzit. An, an dra-se e oa d'an nav a viz Even 1775. Nav a viz Even e oa bet drastet maner ar Veuzit e, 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 e Brieg, hein, tost d'Edern aze, Brieg Edern, ha goude-se, da, da, d'ar Sul, tri warn-ugent pe pevar warn-ugent a viz Even, Gouel Sant Yann, hein, e oa bet drastet maner ar Gosker e Kombrid, hag an aotrou maner a oa bet gloazet, a oa bet gloazet fall hag a voe marvet pevar pe pemp devezh war-lerc'h, kaset e oa da Gemper d'an eskopti, ha marvet e oa sañset hervez ar pezh a vez lâret gant Serge Duigou ha tout ar re o deus studiet an dra-se, ar paourkaezh maner a oa marvet goude-se. Hein. Ha, setu, pa n'oe klevet an dra-se, pa n'oe klevet an dug a Chaon an dra-se, an dug a Chaon a oa aet sopin. Hein. Ha me, tout an dud, soudarded Bro-Frañs oa ket, soudarded Bro-Frañs oa e Bro-Holland, peger Loeiz Pevarzek a oa o ren, o ren ur brezel bras a-enep da Vro-Holland da neuze. Ha setu tout ar soudarded a oa e Bro-Holland, setu oa, oa, oa soudard, soudard ebet kazimant, oa soudard ebet kazimant er vro-mañ evit mont a-enep da, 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 d'ar bonedoù-ru e Brieg, er Vro-Vigoudenn ha n'ouzon ket ba pelec'h tout c'hoazh. Hag e-barzh levrioù Serge Duigou e vez kavet traoù ouzhpenn? Levrioù Serge Duigou a zo Serge Duigou n'eus skrivet ul levrioù La Révolte des Bonnets Rouges au Pays Bigoudin. Mais gant levr Les Révoltes bretonnes de Garlan Anier a zo an dra zo ur studiadenn graet gant tud eus ar skol-veur, hein, Garlan Enier, hein, diwar-benn les révoltes bretonnes. Hag e vez kavet forzh pelec'h, petamant CRBC, CRBC, Dumelag EVC? Oh, sur war, mais levr Garlan Enier a zo bet embannet gant les éditions Privat. Les éditions Privat, pren am boa al levr-se e Roazhon e ti librairie Le Fayer, mais bon, amañ vez kavet les éditions Privat, bon, te velo an dra ma teus c'hoant da gaout al levr-se, mais levrioù Serge Huygou a zo a-bouez bras peger Serge Huygou a gont an traoù ar gont an traoù dre ar, dre, dre, dre ar munud vez. Bon. Mat eo. Merci, merci. Allez.